Добрый день, дорогие гости, друзья. В преддверии 203-летия города Грозного 45 постраждавшихся семей столицы обретут своё жильё. Приятно встречать праздник столицы, чьи плюсы не заканчиваются на красоте внешнего облика. Вдвойне приятно осознавать, что в нашем городе в полной мере оказывается необходимая помощь и поддержка жителям, которые особенно в этом нуждаются. Только за текущий год собственное жильё обрели 75 семей. Сегодня это число станет намного больше. Безусловно, счастливые лица новоселов — это главный критерий в оценке наших усилий. Благодаря прочному фундаменту, заложенному первым президентом Чеченской Республики, героем России Ахматом-Хаджи Кадыровым, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, мы имеем возможность развивать и благоустраивать наш город. В первую очередь я выражаю огромную признательность главе Чеченской Республики, герою России Рамзану Ахматовичу Кадырову и президенту Республиканского общественного фонда имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова Аймани Несиевне за столь щедрый подарок горожанам в канун Дня города. Ахмат-Хаджи, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, вай хьабохуш болу некъ нийса хилар хӀокху вай вовшахкхетар балхо гойту, хӀунда аьлча гӀийлачун, оьшучун, накъост оьшучун вовшах хьажар, вай паччахь, Дала дукха вахавойла Рамзан-Хьаьжа, цуьнан нана Аймани, Дала дукха яхийла иза, иштта даим нехан гӀуллакхе хьожуш хьабохуш бу уьш. Тахана 45 квартира выделить йина, тӀаккха шен долахь хӀусам боху, и ца хиллачун бен хуур дац, и мел доккха хӀума ду. Шу хӀусамаш Дала беркате йойла, вай паччахьан амано уьш Дала сагӀа йойла, кхин хӀусам гал ца йолуш, и хӀусамаш сов йолар, хазъялар, аьнна, кхин гӀо ца гуш Дала дукха дахадойла шу дерриге. ХӀара сагӀа хӀокху махкана а, вай къомана а тӀера Дала къобалдойла иза. Вай сийлахь волу Дела реза хуьлийла, вай мехкан нана Аманона а, вай паччахьна а Дала Ӏалашбойла. Вай сийлахь волчу Дала тӀаьхье беркате йойла, шу хӀусамаш Дала беркате йойла. Тахана хӀусам елла фонд Кадырова. Везачу АллахӀ Дала сагӀа йойла Аймани, Рамзани Дала сагӀа йойла, Ахмат-Хьаьжин тӀера Дала къобал сагӀа йойла шу, безам бе. Ахмат-Хьаьжин фондера квартира елла. Дала къобал сагӀа йойла, безам бе гӀуллакх ду. ТӀаьхье Дала беркате йойла. АллахӀ реза хуьлда Рамзан-Хьаьжина, Аймани Несиевна, Дала ша къобал сагӀа йойла шу хӀара. Тахана тхан хьаьстам долу Дала хьостийла шу, безам бе.